Hingkhe Kanchanpur o dara do, ang khe oro mal tui phaima se, tok ni ada tui phaima ta. Hingkhe oro borok ano bridge o par khaina riya, chanda sano. Chanda hingkhe ang thani 1000 sano, hingkhe ang thani le sago 1000 le kwrwi. Hingkhe ang le borok no rang ri manai driver borok ba, nai sawi ang tongmo se ano rohorno riya, miya horo lai lai riya. Miya hor ni te bo incident? Miya hor ni. Ek din ma tong kha pura? Ma tong liya, ulo borok party bai malik bai kok salai oi. Hingkhe thangai akano slip tanai ri no hoka, hingkhe tabuk khali khlai bai phuru ang thani 500 taka tan narogo, tai malik ni thani 500 taka tan narogo, total 1000 wngkha. Mane riya khe borok rohor ya? Riya khe rohor ya ta. Nung khai borok ni dara, nini kami khai? Ang khai Panchanogor ni. Norok khe borok ni simi borok phai kha? Guwahati ni simi tabuk chwng o Kanchanbari ni mal tui phai o ta. Oh, hingkhe, tamo sanai, norok no jodi se rang ri hingkhe pharok ri o na? Rang ri hingkhe rohorno saya ta. Nini mung khai? Ani mung khai Ujjwal Debbarma. আচ্ছা, হামবাই। আচ্ছা, দাদা, tamo wngkha kisa sakhnari de. আমার কাছে তো দেখো, এনো, ইয়ো, কোথা বাজার নাম আসলো, কাঞ্চনপুর। কাঞ্চনপুর আইছিল আমি মুরগি দানা লইয়া। হ্যাঁ। তাই এখানে ক্লাবের মানুষ এরা আছে, চান্দা আমার কাছে। কোন ক্লাবের? এটা তো কোন ক্লাবে জানে না, এখনো ব্রিজের মাথা মুখের বইটা আছে এরা। মানে এখান থেকে আমার কাছে কয় 1000 টাকা লাগবো, তা আমি তো 1000 টাকা নাই। তারপরে আমার কাছে কেন 1000 টাকা লাগবো? খোঁজা চান্দা বলে 1000 টাকা। ফোর্সফুলি নি নেই? এটা আছে সব স্লিপ স্লাপ, আমার তো আছে, ওখানে স্লিপ আছে। তো পরে যদি না দিলে যাইতে দেই না? না, যাইতে দেয় না। আমার কয় গাড়ি ব্যাক করে যাও। তো আমি এনে বইছে, আর পরে মালিক কইছে মুরগি দানা যেটা মালিক কইছে, তার মাল আনছিল, তো হেরা কইছে, "আমি 500 টাকা দিমু, তুমি 500 টাকা দাও।" এরকম ভাবিতে কইয়া ও 1000 টাকা স্লিপ কাটিয়ে দিছে, আমার থেকে 500 টাকা কাটছে, আর হেরা থেকে 500 টাকা কাটছে।